Tsopano tikupatsirani nkhani mwa tsatanetsatane ndipo muli ndine Eric Nsikiti. Kwa poyamba nayi mitu yake. Akolini Zamba auza komiti ya nyumba ya malamulo kuti malemu Saulo Chilima sanatumidwe ndi boma ku maliro a Ralph Kasambala mchaka cha 2024. Mabungwe omenyera ufulu wa zamaphunziro adzudzula kukwera kwa ndalama zophunzirira msukulu za ukachenjede. Mu nkhani zina, Malawi Electoral Commission MEC yati yayamba kulandira zotsatira za chisankho chapadera. Tili ndi izi ndi nkhani zina zambiri, tikhale limodzi. Mu nkhani yathu yoyamba madzulo ano, yemwe anali mlembi wamkulu wa boma Akolini Zamba wati wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino malemu Saulo Chilima sanatumidwe ndi boma kupita ku maliro a Ralph Kasambala. Azamba anena izi atakaonekera ku komiti ya nyumba ya malamulo imene ikufufuza ngozi ya ndege yomwe inapha Chilima ndi anthu ena asanu ndi atatu. Azamba auza komiti kuti Chilima anapita kumwambo wa maliro pa 10 June mchaka cha 2024 mwa iwo okha. Malingana ndi Azamba, yemwe anali nduna ya maboma ang'ono pa nthawiyo, a Richard Chimundo Banda ndi amene anatumidwa ndi boma kumwambowu. Komabe aphungu a nyumba ya malamulo anafunsa Azamba kuti afotokoze bwino chifukwa chimene Chilima ananyamula ndalama ya chipepeso kuchokera ku boma pomwe anali asanatumidwe. Gulu la mabungwe omenyera ufulu wa maphunziro lati kukwera kwa ndalama imene ophunzira amapereka msukulu za ukachenjede zikhoza kupsinja anthu osauka. Sukulu zonse za boma zalengeza kuti zakweza tuition fees ndi 100% ponena kuti kukwezako kupititsa patsogolo maphunziro. Justin Nkwewu akufotokoza. Sukulu zonse za ukachenjede za boma mdziko muno kupatulako Kamuzu University of Health Sciences KUHS zakweza ndalama yomwe ophunzira amalipira akamaphunzira pa sukuluzi kuchoka pa 650,000 kwacha kufika pa 1.3 million kwacha. Ku KUHS ophunzira amene asankhidwa kumene azilipira 2 million kwacha kuchoka pa 1 million kwacha pa chaka. Muthenga wawo omwe wasayinidwa ndi akuluakulu a bungwe la CSEC a Benedicto Kondowe komanso alimbani Sabato, CSEC yati ngakhale kukweraku kumangoyenera kutero, koma kukwera ndi 100% ndikowawa. Bungweli lati izi zipangisa kuti mabanja amene anali pa mavuto kale akumanenso ndi mavuto ena. Iwo aonjezera kuti kukhala ndi maphunziro apamwamba kusabwere pochosa anthu ena kuti asamaphunzire nawo. Iwo achenjeza kuti popanda njira zoyenerera ophunzira ena amene amayenera kuti aphunzire nawo mu sukulu za ukachenjede samaphunzira kamba kuti kwawo ndikosapeza bwino. Kotero iwo akuti boma likuyenera kuonesesa kuti likuyika ndalama zambiri ku maphunziro a ukachenjede, likuyika ndalama zambiri ku nthambi ya boma yothandiza ophunzira ndi ngongole zophunzirira. Sukulu za ukachenjede zipeze njira zina zothandizira kupeza ndalama, komanso boma lisinthe malamulo amene sukulu za ukachenjede zimagwiritsa ntchito pokweza ndalama yomwe ophunzira amayenera kulipira. Atsogoleri a ophunzira mu sukulu zonsezi ati akuda nkhawa kamba kankhaniyi. Mtsogoleri wa bungwe la omenyera ufulu ophunzira pa sukulu ya Luwana a Ayami Binali ati ophunzira osaukisisa ndi amene atavutike kwambiri ndi nkhaniyi kamba kuti ngati amakanika kulipira 650,000 kwacha sangakwanise kulipira 1.3 million kwacha. Ma public universities zonse apanga group andi napangida approach kuti ndikhale mmodzi mwa anthu kuti tipange act. Mlembi wa bungwe la omenyera ufulu ophunzira pa sukulu ya Unima Trust Msiambiri wati akupanga zoti akumane ndi akuluakulu a sukuluyi kuti athandizike. Ngati angationetse kuti sikufunika kutero, fizi ikuyenera kuti itsitsidwe ndithu. Koma ngati kuli koyenerera kuti fizi ikwere, ndeti kuyeneranso kukambirana kupeza njira zina zonena kuti ma students amene sangakwanitse ndalama imeneyi athandizike. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la omenyera ufulu ophunzira pa sukulu ya Mubas a Robert Chikalumpha ati ngakhale amayembekezera kuti ndalama ikwera, koma si imayenera kukwera ndi 100%. Tafotokozere impact ya zimene apangazi chifukwa ndi zinthu zokuti zili ndi kuthekera kubwezeresa maphunziro pambuyo kuti akhazo kuti palibe ndondomeko zimene zayikidwa kuti zotsatira za chiganizo chimene apangachi zikhale zokuti sizopweteka kwa mastudenti kwambiri. Pakadali pano mneneri wa nthambi ya boma ya Higher Education Students Loans and Grants Board Miri Kasunda wati akuluakulu a nthambi akukumana kuti aone chomwe angachite pa nkhani ya kukwera kwa ndalamayi.
Kusamvana pakati pa Mzuzu University ndi kampani ya China State Construction kwayika pa chiopsezo ntchito yomanga library pa sukuluyi. Ntchitoyi inayamba mchaka cha 2020 ndipo yakhala ikukwera mtengo kuchoka pa ndalama zokwana 7 billion kwacha kufika pa 27 billion kwacha. Akuluakulu ati zindikamba kakukwera mtengo wa zipangizo zomangira nyumba mwa zina. Macloyd Chilangiza walemba ripoti limene akuwerenga ndi Chimwemwe Maseko. Ndalamazi 14 billion kwacha anayigwiritsa kale ntchito ndipo 13 billion kwacha ndiyo inatsala kuti amalizire kumanga chipindachi. Poyankhula pomwe nduna za maphunziro Bright Nsaka anayendera sukuluyi, wachiwiri kwa chancellor wa Nzunia Wales Singini anati kuchedwa kwa ntchitoyi ndikamba kakusagwirizana kwina kwa ndondomeko ya ntchitoyi osati kusowa kwa ndalama zogwira ntchitoyi. Asingini anati pakadali pano akukambirana ndi mlangizi wa boma pa nkhani za malamulo kuti afufuze za mgwirizano wa ntchitoyi ndipo akamaliza kontrakitala abwerera pa ntchitoyi posachedwapa. Asingini anati boma la Malawi layika mu ndondomeko ya zachuma ya mchaka 2026 kufikira 2027 ndalama zokwana 5 billion kwacha ndipo sukuluyi ikuyembekezeka kuzafika kumapeto pakutha pa milungu yokwana 56 kuchokera pomwe kontrakitala ayambire ntchitoyi. Zikumaona ngati kuti mwina ndi vuto la ndalama chifukwa sikutha ayi. Library iyo si vuto la ndalama, ndi vuto la contract, mugwirizano wa contract wo ndi contractor. So panali tiwiri tovuta toni pana tina zira ndithu mu maloya pana kwa attorney general, so tikuyandikira kokutha tikangotha timene toto apapa ntchito yokuyambika kuti munatimalize contract iyo, project iyo. Boma limapereka ndalama financial year iliyonse ulendo atipasa 5 billion kwacha kuti ntchito ziziyenda. Poyankhulapo Nsaka anatsutsa mphekesera zakuti ntchitoyi kuchedwa kamba kosowekera ka ndalama ponena kuti boma ndiyodzipereka kuthandiza ntchitoyi. Nsaka kenako anayamikira sukuluyi pokhala patsogolo pofuna kukwaniritsa masomphenya dziko lino Malawi 2063 kudzera mu luso la makono komanso ntchito zakafukufuku. Ntchito imeneyi iyamba posachedwa ndikukhulupirira kuti mikangano olokusagwirizana kumene kunalipo pakati pa omangayo ndi boma kapena ndi university zatha tsopano. Panali mavuto amenewo ngoti mmene amachita video zikuoneka kuti anachita undervalue, koma zinthuzo anapanga resolve. Contractor walipidwa ndalama zake, ndalama zosalira zilirede, koma wauzidwa kuti ndalama zosalirazo ulandira ukabwera pa site. Chipinda chosungira ndi kuwerengera mabukuchi akuchimanga ngati lowa malo wa chipinda chomwe chinapsa ndi moto mu December 2015 ndipo katundu wa ndalama zokwana 6 billion kwacha anawonongeka. Sukulu ya ukachenjede ya Mzuzu anayikhazikitsa mchaka cha 1997. Ameneyo ndi Chimwemwe Maseko kuwerenga ripoti limene walemba ndi Macloyd Chilangiza. Bitirani nkhanizi madzulo ano, Malawi Electoral Commission MEC yati yayamba kulandira zotsatira za chisankho chapadera chimene chachitika m'madera ena a dziko lino lolemba. Bungweli lachititsa chisankhochi m'madera a Phungu, Alilongwe City Bwaira, Balaka Mulunguzi ndi Machinga Mikoko kuphatikizapo madera ena a Kansala. Pakadali pano zotsatira zosatsimikizika zikusonyeza kuti zipani za ndale zagawana mipando pa chisankhochi. Wezi Gausi ali ndi zambiri mu ripoti ili. Malingana ndi mneneri wa MEC Asangwani Mwafurirwa, zisankho zimene zinachitika mdziko muno zidayenda bwino, komabe iwo ati sakudziwa kuti bungwe lawo likhale likunena liti zotsatira za zisankhozo. Mwafurirwa ati pakadali pano iwo akulandira zotsatira za masankho kuchokera ku madera osiyanasiyana. Mu mzinda wa Lilongwe apolisi atsutsa malipoti osonyeza kuti achita chipikisheni ku likulu la boma ku Capitol Hill mu mzindawu. Likulu la apolisi lati malipotiwa ndi abodza. Wezi Gausi ali mu mzinda wa Lilongwe. Mphekeserazi zinachuluka kwambiri ku chigawo chakummawa lachiwiri mu mzinda wa Lilongwe, ndipo Times itauzidwa kunena kuti kuma office aboma kwadzaza apolisi inathamangira komweko kuti ikaone kuti kodi kumeneku kukuchitika chiyani. Titayankhula ndi mmodzi mwa apolisi mdziko muno kuti timve kuti kodi kuma office amenewa kumachitika zinthu zotani. A Foster Benjamin amene ndi mmodzi mwa aneneri apolisi mdziko muno anauza Times kunena kuti apolisi amenewa sikuti amachita kafukufuku ina aliyense kuma office aboma amenewa iyayi, koma apolisi amenewa anali kumeneko ndi cholinga chokhazikitsa chitetezo chachikulu, chitetezo chokhwima, chifukwa akunena kuti akuba akumachulukira, ndiye akufuna kuti maofesi aboma azikhala ndi chitetezo
chokwanira. Nkhani izi zikufikani kuchokera kuno ku Times Television TTV. Tibweranso ndi nkhani zina zambiri. Government employees need money for your school fees, business, farming, home improvement, or personal needs? Worry no more. Malawi Enterprise Development Fund Limited, MEDIF, has the perfect solution for you with the GOM loan product. Get loans starting from 100,000 kwacha with bigger amounts available depending on your affordability. Enjoy flexible repayment periods from 6 months up to 60 months. Applying is easy. Just bring your national ID, application letter, employer reference letter duly stamped, employment number, and your latest payslip, which is optional. Fast, simple, convenient. Call our MEDIF call center now on 4295 for more information. MEDIF, empowering Malawians economically. Terms and conditions apply. Kulandirani kupitirira ndi nkhani izi madzulo ano. Nduna ya zaulimi Rosa Mbirizi yatsindika zakufunikira kwa ntchito za madzi ndi ukhondo pofuna kuti dziko lino likwaniritse masomphenya ake achitukuko. Ambirizi ayankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pamene amatsekulira msonkhano wa chaka chino okhudza ntchito za madzi ndi ukhondo. Iwo ati ngakhale dziko la Malawi likuchita bwino pa ntchitozi ndikofunikira kuchitapo kanthu pofuna kuti anthu ambiri afikiridwe. Jime Chazama walemba ripoti limene akuwerenga ndi Malenga Chiyenda. Mbirizi ati Amalawi 18 pa 100 aliwonse ndi omwe ali ndi madzi abwino mnyumba zawo. Iwo ati pali kuperewera pa nkhani za ukhondo ndipo ndalama zomwe zayikidwa ku nkhani za umoyo ndi zochepa. Ndondomeko zimene takhazikitsa ndi zamphamvu ndithu andi a President Professor Tabita Mutharika anasayinira kuzipereka kwawo pa nkhani zosiyanasiyana zokhudza nkhani za madzi ndi ukhondo. Kaona ndi mawu zanga kuti pamene tikuganizira zimenezi tichite focus kwambiri pa ma commitment amene a President apanga chifukwa ma commitment amenewa asintha zinthu m'dziko mwathumu. Oyimira bungwe la UNICEF a Penelope Campbell wati pakufunika ndondomeko zowunikiridwa bwino pa nkhani za madzi. Wapampando wa bungwe la Westnet Chandwira Chisi wati dziko la Malawi latsala pang'ono kukwaniritsa masomphenya a chaka cha 2063 popeza njira zopezera ndalama zotukula nkhani za umoyo. Chocho pofunika kuti tikhale kuti tafuna mangolomera atsopano kwena kuti tingatani kuti ingakhale kuti zikhoza kuti vuta tifike 2030 target imwe mafunayo koma at least kanke mtunda ndithu chifukwa tona kuti kakauta ndisakufikidwa ndi madzi aukhondo mavuto amene akumabwera makhala mbiri matenda ndi zina zotero. Msonkhano wa National Wash Joint Sector Review omwe ndi wa masiku awiri wabweretsa pamodzi akuluakulu aboma, mabungwe omwe si aboma ndi mafumu kuti akambirane za mavuto amadzi komanso ukhondo. Ndipo akuluakulu ati makampani pafupifupi 6,000 alembetsa mu ndondomeko yatsopano ya Malawi National Electronic Procurement System. Public Procurement and Disposal of Assets Authority PPDA inakhazikitsa ndondomekoyi pofuna kuchepetsa katangale pakagulidwe ka katundu wa boma. Deborah Madea akufotokoza. Kuchokera pa 1 April chaka chino maunduna komanso nthambi zonse za boma ndizokakamizidwa kugwiritsa ntchito ndondomeko ya makonoyi pogula komanso kugulitsa katundu. Poyankhula pomwe amapereka maphunziro apadera kwa ogulitsa katundu ku boma mu mzinda wa Mzuzu, yemwe akugwirizira udindo wamkulu wa PPDA Timothy Kalembo ati iwo akupereka maphunziro oterewa pofuna kuwathandiza kumvetsa bwino za njira ya makonoyi. Akalembo ati akugwira ntchito ndi unduna wa zamalonda komanso mabungwe ena pofuna kuonesesa kuti ochita malonda ang'onoang'ono akuthanso kugulitsa katundu ku boma. Maphunziro awa ndosiyana ndi mbuyomu kuti tabwera ndi akadaulo athu amakompyuta maprograma mu chizungu omwe akuaphunzitsa akulowa mu system ndiku kwaonetsa kuti tikafika apa tizipanga chonchi cholinga chake kuti iwonso ophunzirawo
amene amaperekera katundu mboma akhale ndithu ndi chikhulupiriro kuti pamene apeza mwayi operekera akhoza kugwiritsa ntchito makina amene mosavuta. Ndipo mmodzi mwa omwe alandira nawo maphunzirowa a OB Msisya ochokera ku bungwe la OBY Engineering apempha bungwe la PPDA kuti lichitenso maphunziro apadera kwa makontirakitala za mmene angagulisire katundu wawo. Iwo apemphaso kuti awonjezere mu ndondomeko njira yapadera yomwe ingamawalole makontirakitala awiri kugwira ntchito imodzi. Ife ngati ma contractors ma challenges amene taonapo ife ndoti akulephera kuti apange system ya monga as contractor kuti angapange bwanji bid document yawo, but for a supplier of goods yaoneka kuti ndiyophweka kwambiri yoti taiphunzira yonse kuma yawo jeneri yomwe ikuvutavuta ya construction. Posachedwa apa bungwe la PPDA linawonjezera nthawi yomwe ogulitsa katunduwa akuyenera kulembesa pa ndondomeko ya MANEPS kuchokera mwezi wa April kufika mwezi wa December. Mu nkhani zina, bungwe la Health Rights Education Program lalimbikitsa mfundo zolemekeza ufulu wa anthu popereka mankhwala atsopano opewera kachirombo ka HIV a lenacapavir. Mkulu wa bungweli a Maziko Matemba watinso pakufunikira kuti anthu aphunzitsidwe mokwanira za mankhwalawa. Amatemba ati zithandizira kuti anthu avomereze mankhwalawa mosavuta. Iwo akuyankhula ndi mtolankhani wathu Daniel Zimba. Zoti mbuyomu atakhala ndi PrEP imene munthu amalandira pa tsiku oral PrEP, koma tikudziwa kuti kubwera kwa REN kuthandiza ndithu kuthandiza mama wakankhani zokhuzana ndi umwini komanso ulemu umene ungaperekedwe kwa anthu amene akumwa mankhwala. Ife ngati abungwe la za maufulu za umoyo a Health and Rights Education Program tikuonapo zinthu zitatu zimene zena ziganizidwe pamene REN ikupangidwa launch komanso mene izigwirira ntchito malaikulu. Choyambirira ndikuyang'ana nkhani zokhuzana ndi maufulu a anthu makama pa nkhani zapezedwe kwa mankhwala amenewa kuti azilemekezedwa, komanso ifeyo Health and Rights Education Program TSS ndithu kupereka mauphungu komanso njira zina ndi zina kuzera ndi kunduna za umoyo mamaka kwa anthu amene angathe kumapereka maumboni abodza pa nkhani imene ifunikira ngati imeneyi. Komanso china nkhani yokhuzana ndi kupezeka kwa mankhwala amenewa kuti mmene ayamba chonchi tifuna kuti azipezeka komanso akhale amtengo wabwino kuti anthu onse amene akufuna kuti athandizidwe mokwanira. Nkhani zathu ndi zomwezi, koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Akolini Zamba auza komiti ya nyumba ya malamulo kuti malemu Saulo Chilima sanatumidwe ndi boma ku maliro a Ralph Kasambala mchaka cha 2024. Mabungwe amenyera ufulu wa maphunziro adzudzula kukwera kwa ndalama zophunzirira msukulu za ukachenjede. Mu nkhani zina, Malawi Electoral Commission MEC yati yayamba kulandira zotsatira za chisankho chapadera chimene chachitika m'madera ena mdziko muno. Ndipo patsirani nkhani izi ndine Eric Nsikiti madzulo pampana. Ndi nthawi ya za nyengo ndipo muli ndine Mwayi Gowelo. Mene nyengo ikhalire usiku uno ndi mawa. Tiyembekeze nyengo ya mitambo yapatali ndiyo zizira m'madera ambiri usiku uno, kuphatikizapo nyengo yopanda mitambo komanso ya chifungo m'madera ena mawa. Mawa masana tiyembekeze nyengo ya mitambo yapatali yotentherapo komanso ya chang'ululu m'madera ambiri. Kutentha kwa nyengo: Gabu kutentha pakati pa 20 degrees Celsius ndi 32 degrees Celsius. Blantyre kutentha pakati pa 15 degrees Celsius ndi 25 degrees Celsius. Lilongwe kutentha pakati pa 12 degrees Celsius ndi 26 degrees Celsius. Mangochi kutentha pakati pa 18 degrees Celsius ndi 28 degrees Celsius. Mzuzu kutentha pakati pa 8 degrees Celsius ndi 24 degrees Celsius. Mphepo iziwomba kuchokera chakuvuma. Lachisanu tiyembekeze nyengo ya mitambo yapatali ndi ya chang'ululu. Nthawi yakutuluka ndi kulowa kwa dzuwa mawa pa 2 July 2026. Mzuzu kutuluka 3 minutes past 6 kulowa 29 minutes to 6. Lilongwe kutuluka 9 minutes past 6 kulowa 27 minutes past 5. Blantyre kutuluka 7 minutes past 6 kulowa
19 minutes past 5 za nyengo ndi zimenezo ndipo muna ndine mwayi gowelo.